Hrơi 2, tŏ tui hrơi Khua tal dua amăng bơyan 40 hrơi thun A. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô, črăn 23, mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 12. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ khul ană plơi pla hăng kơ ƀing juăt tui Ñu tui anai: Ƀing nai hăng ƀing pơsơlah dŏ ƀơi grê Môsê. Yua anŭn ƀing gih ngă tui hăng djă bĕ dŭm tơlơi gơñu laĭ kơ ƀing gih. Samơ̆ anăm ngă tui ôh dŭm bruă gơñu ngă. Yua kơ gơñu pơhiăp samơ̆ ƀu ngă ôh. Gơñu čăp čơnap trâo ƀu anăm glăm, hăng dưm ƀơi bra arăng. Samơ̆ gơñu pô ha ƀĕ sơđeng ƀu kiăng tĕk djơ̆ lơi. Djŏp bruă gơñu ngă, gơñu ngă kiăng kơ arăng ƀuh. Yua anŭn gơñu ngă atŏk prŏng glông brai. Gơñu khăp dŏ gah ngŏ lơm ƀơ̆ng huă, dŏ gah anăp amăng sang jơnum, khăp kơ arăng kơkuh ƀơi jơlan, khăp hmư̆ arăng iâu Rabbi. Samơ̆ ƀing gih, anăm brơi arăng iâu ƀing gih Rabbi ôh, kơyua dah sa čô đôč nai ƀing gih, hăng abih ƀing gih jing adơi ayŏng soh. Hăng ƀing gih anăm iâu hlơi ƀơi lŏn tơnah anai ama ƀing gih, kơyua dah sa čô đôč Ama ƀing gih, Ama Adai. Ăt kŏn tŭ lơi arăng iâu ƀing gih nai, kơyua dah sa čô đôč nai ƀing gih, Pô Kristô. Hlơi prŏng hloh amăng ƀing gih, jing bĕ ding kơna gih. Pô yŏng đĭ ñu pô amra pơtrŭn, pô pơtrŭn ñu pô amra đĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Amăng črăn hră hiăp ơi Matthêô ñu laĭ rơđah laih kơ ƀing ta hăng kơ ƀing ngă mă. Ñu laĭ kơ ƀing čơlah hăng ƀing ngă mă. Ƀing gơñu djă hiăp Ama Adai dŏ ƀơi grê Môsê. Samơ̆ ƀing ñu kar ƀing ngă mă anŭn, hrup hăng ƀing ngă mă hăng ƀing čơlah anŭn, hrup hăng ƀing ta tŭ anai. Laĭ Yêsu Khua hlăk tŭ laĭ kơ ƀing ta, ƀing ta hrup ƀing čơlah ƀing ngă mă mơ̆n. Lu wơ̆t ta sem, ta ngă pơtơnap kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Ta pơhiăp đôč ta ƀu kiăng ngă ôh. Ta sem tơlơi kơkŭt ƀu kŭp, hoặc adơi amai adơi ayŏng ta ngă ƀu djơ̆, anŭn ta či pơruai, ta ruai sat kơ gơ̆ anŭn anai. Ta hrup ƀing ngă mă ƀing čơlah anŭn mơ̆n. Anŭn rơkâo Ih Yêsu Khua pơtô brơi mơ̆n kơ ƀing gơmơi, hrup Ih pơtô ƀing juăt tui Ih mơ̆ng đưm đă adih. Anăm ngă tui, ngă ang hrup ƀing pơsơlah ƀing ngă mă anŭn ôh. Hơdip kiăng thâo pơtrŭn, ngă đet ta pô, ngă nai adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Thâo pơtrŭn ngă đet ta pô, ngă nai Khua Yang yôm biă mă ƀơi anăp Khua Yang Adai. Khua Yang Adai amra pơyŏng đĭ ta, hăng Ñu pơpŭ brơi kơ ta, hăng sang anŏ ta. Kơ kơnang kơ Ama Maria, Amĭ Maria, Ama Yôsep, iâu laĭ kơkuh brơi, hăng bơni kơ Ama Adai.